charité. Si déjà nos forêts, par les vents dépouillés, de leur feuillage aride ont jonché leurs allées, si la nature prend le deuil, l'art nous rend les trésors que le temps nous enlève. Au sein de nos hôtels un jour plus doux se lève, l'hiver n'ose en franchir le seuil. Le plaisir dont la voix aux fêtes nous convie remplit nos cœurs d'amour, nos salons d'harmonie, nos corridors de fleurs. Les jours sont au festin, les nuits sont à la danse, mais la saison des ris qui pour nous recommence, pour le pauvre est celle des pleurs. Trop souvent l'indigent, dans ses courtes journées, tend vain au travail ses mains infortunées. Or, point de travail, pas de pain. Puis, sur le soir, il voit se glisser sous son chaume son plus sombre ennemi, le froid, hideux fantôme, plus redoutable que la faim, qui pourrait évoquer tous les drames funèbres, dans ces fatales nuits voilent de leurs ténèbres les secrets d'angoisse et de deuil. C'est un pauvre vieillard, au front octogénaire, dont le vent glacé fait des haillons le suaire, et du froid grabat le cercueil. C'est une mère, en proie à toutes les détresses, qui n'a, pour réchauffer son fils, que ses caresses, et qui, sur son lit de douleur, invoque en vain le ciel, crie et se désespère, en sentant son enfant, créature éphémère, se glacer jusque sur son cœur. Vous l'avez bien compris, vous êtes accourus, femmes au front candide et vierges ingénues, âmes ardentes, tendres cœurs. Oui, c'est la charité qui, sur ses bancs, déploie ce frais cercle d'atours, de blondes et de soie, sans rien parterre de fleurs. Car nos chants, loin d'aller irriter la misère, auront, pour tout écho, les vœux et la prière qu'exhale un cœur reconnaissant. Les roses du plaisir qui si votre main cueille, s'échappant de vos doigts, s'en iront, feuille à feuille, tomber sur le toit indigent. Ce lustre dont l'éclat en ces lieux vous éclaire, au-delà de ces murs projette sa lumière. Ces rayons purs et généreux, pénétrant sous le chaume où gime l'indigence, iront, reflets d'amour, par leur douce affluence, et réchauffer le malheureux. Et vous avez voulu, dans votre ardeur pieuse, religieux et saint et foule gracieuse, apporter le sel et le pain, au modeste banquet que notre main prépare. Banquet où, grâce à vous, le pauvre, ce Lazare, viendra prendre place demain. Si vous saviez combien la bonté vous rend belle, quel doux feu son éclat allumant vos prunelles, grâce, attrait, précieux d'eau, beauté dont la fraîcheur se déflore et s'envole, que sont-ils donc auprès de la sainte auréole, dont la charité ceint vos fronts? Quand il voulut créer la femme, Dieu lui-même emprunta 3 rayons son pur diadème, amour, bienfaisance, beauté. Sa droite en condensa l'essence lumineuse pour en former le cœur, pléiade radieuse, autre ineffable trinité. Quelle âme ne s'émeut devant ces jeunes femmes qui, dans cet âge heureux où le cœur n'est que flamme, où le monde n'est que splendeur, rejetant leurs atours comme un linceul funeste pour mériter l'amour de leur époux céleste, se fiance à nos douleurs,
Ces qu'au regard charmé une clarté divine, s'élevant de leur cœur sur leur front, l'illumine du plus chaste rayonnement. Ainsi qu'une veilleuse, en sa prison d'opale, de son toit précieux avivant le ton pâle, le nacre de reflets d'argent. Vous, mesdames, vous dont la tendre magie dore notre bonheur et charme notre vie, enchanteresse aux 12 yeux. Quittez votre splendide sphère, et descendez semer, au seuil de la chaumière, le grain que l'on récolte aux cieux. Dieu met dans votre voix de suaves dictames. Lisez en votre cœur, votre tâche est, aux femmes, de secourir et consoler. Les plus divins trésors, mystérieux mélanges, sous le toit du malheur vous paraissez des anges, qu'on s'attend à voir s'envoler. Ah, remplissez-la bien, votre tâche est bénie. Soyez le pur esprit, soyez le bon génie qui veille sur le malheureux. Quand il gémit, soyez l'écho qui lui répond. Soyez le doux soleil dont la chaleur féconde sème les larmes dans ses yeux. Étouffez ses soupirs et prenez sa plainte. Versez, pour l'adoucir, dans sa coupe d'absinthe, quelques gouttes de votre miel. Le Seigneur content de vos bienfaits, chaque aumône ajoute un diamant de plus à la couronne qui vous attend un jour au ciel. Donnez donc, l'indigent que ses bienfaits consolent cherchera dans son cœur les plus douces paroles pour vous louer et vous bénir. Donnez, et vous verrez la vieillesse et l'enfance dont vos secours rend alléger la souffrance, dans vos rêves se réunir. Donnez, riche, d'ailleurs le pauvre est votre frère, celui que, chaque soir, vous nommez votre père, n'est-il pas le père de tous? Prophète divin, celui dont le calvaire étendit les 2 bras pour qu'il bénît la terre, est mort pour lui. Comme